Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 26, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Christmas ni ah ralhrang in Chinram bom an thlak. Tamu ah ralhrang in minung 100 lenglo an kai. Pauk peng le Awnglan khuapi ah ralhrang 47 an thi. Mukuk do awknak ah ralhrang lam 18 an thi ih pathum an kai. Yi peng ah ralhrang 29 an thi. KIA in vanzam pahnih kapsiat. Ralhrang 10 an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Christmas ni ah ralhrang in Chinram bom an thlak. Chin ramkulh Mindat khuapi sung a sipin veng ah mizan December ni 25 Christmas ni ah khan ralhrang in raldonak vanzam hmangin bom an thlak tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralkap komisin pawl in mizan zanlam nazi 5 hrawngah jet fighter hmangin pawng 300 ih rit bompi cang pahnih a rual in an thlak ih inn pasarih a siat. Ralhrang cun bompi cang pahnih an thlak nain zohman hriamtuar an um lo tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Hiti vekin ralhrang in raldonak vanzam hmangin bom thlak an hman tuk ruangah kan dung December ni 19 ah khan Mindat peng sungah Christmas le kumthar puai tuah lo dingin Mindat peng mipi ukhruaitu lam in thu an suah zo. Tamu ah ralhrang in minung 100 lenglo an kai. Sakai ramṭhen Tamu khuapi ah kan dung December ni 20 le ni 23 ah khan Cenkhayi zung kiang le khuapi luhnak signboard veng ṭhenkhat pawl ah bom a puah hnu ralhrang pawl in tualsungmi 100 lenglo an kai tiah Tamu ih um pawl in an sim. December ni 25 hi Khristian pawl ih ni thupi Christmas ni a si ruangah khuapi sung biakinn pawl ah Christmas a hmangtu pawl ralhrang pawl in an rak kaihmi a si. Ralhrang pawl in veng sung buchuk lamzinpi le khuapi luhsuahnak tiin hmun li ah mi an rak bawh ih lamzin ih veivak mawtaw pawl, motorcycle pawl le Christmas a hmangtu minung 100 lenglo an kai. Tuini hi Christmas ni a si ruangah khuate lam ihsin Christmas a hmangtu an tam. Khuapi sung um pawl khal a lengah kan suak. An kaihmi pawl hi Christmas a hmangtu pawl an tam. Midang pawl cu khuapi sung um motorcycle veivak, bazar kai le thilra zuar pawl an si tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang in kaihmi pawl ah nunau khal an tel ih palik kem ah an ret. Ralhrang le Pyusawhti pawl hin hrilawknak a nai tuk thlang ruangah vote thlaknak zung kiangkap pawl khal kilhimnak nasa tukin an la. Hmunhla ihsin thilra zuartu pawl khal kaihmi ah an tel tiah nupinu pakhat cun a sim. Tamu peng ahcun ralkap komisin pawl in Miuti khuapi sung veng pathum, Khampat khuapi sung veng panga le Kuntawng uksu, Indai uksu, Ahlaw uksu, Khamik uksu, Uitung uksu telin uksu 21 ah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin tubaite ah thu an suah. Sakai ramṭhen sungah cun ralkap komisin pawl in Tamu khuapi telin Kali, Lisi, Lahe, Nanyun, Kata, Kanbalu, Khanṭhi, Mungyua, Suibu, Humalin telin peng 12 sungih khuapi pawl le khuate ṭhenkhat pawl ah hrilawknak ṭumkhatnak cu kan tuah thei lo ding tiin thu an suah zo. Pauk peng le Awnglan khuapi ah ralhrang 47 an thi. Makui ramṭhen Pauk peng le Awnglan khuapi ah PDF ṭangrual pawl in ralhrang pawl an rak do ih minung 47 rori an thi tiah ṭuanvo neitu lam in an sim. Tini sun December ni 24 ah khan Pauk peng sung lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in ralthuampi in an rak kap. Kahdonak ah ralhrang lam ihsin minung pariat an thi ih minung 25 in hriamhma an ngah. Mithi ruang le hriamhma ngah pawl cu mawtaw in an thiar suak tiah Miaipa Kapha ṭuanvo neitu in a sim. Cun Pauk peng ah khuate pawl hrut in inn nawkang vivotu ralhrang pawl khal PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak do ih minung 23 rori an thi. Do awknak suah lai ralthuam thlak in pio ding ih feh ralhrang pali khal ralhrang pawl in an kap that tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ṭuanvo neitu cun Pauk peng Kapasa 24 ihsin Zipia Ṭhayokai ralhrang kem le Pyusawhti khua pawl rak pantu ralhrang ralkap 211 rual lai in Cundai khua, Sahting khua, Kuikung khua, Kepin Inn khua, Nyaungzing khua le Datdaw khua pawl an luhcilh ih mipi neihmi ti le rawl pawl an laksak. Mawtaw le cawleng in an phur ih inn pawl khal an nawkkang. Cuih ralhrang pawl cun PDF pawl ih bom kammi an pal ngah ih minung 23 rori an thi. Minung 31 in hriamhma an ngah ih khua an luhcilhnak khuasung inn pawl ah mithiruang pawl ret in an nawhkang cih. Cuih tlunah ralthuam keng in PDF pawl hnenah pe aw tumtu ralhrang pali khal ralhrang pawl in an kap that. Doawknak pawl ah PDF ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha pahnih an thi ih paralṭha 12 in hriamhma an ngah ve, tiah a sim. Cuvek thotho in December ni 23 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawng khalah Awnglan khuapi hrambun Khalaya 71 Battalion ihsin ralhrang 20 hrawng tomi mawtaw pakhat cu Liṭung khua le Ṭakhundai khua karlak bomb area sung an thlen zawngah PDF pawl in bomb puan an rak do ih ralbawi pakhat tel in minung 16 rori an thi. PDF ṭangrual lam khalah paralṭha pakhat in hriamhma fate a ngah ve ih raldo bawmtu ding ralhrang dang an thlen bet ruangah dung an sip sal. Ralhrang 20 hrawng mawtaw in an ra ih Liṭung khua le Ṭakhundai khua karlak ih bomb area sung an thlen zawngah kan rak puah. Kan kah awk lai ah ralhrang pahnih ralthuam thlak in an tlan. Raldo bawmtu ding zamrang tein an thlen ruangah zianghman kan la man lo. Tu ah hin Suipanṭaw palik kem lamah an tuamhlawm aw tiin kan thei. Ralhrang lam cun ralthuampi le drone pawl hmangin in kap rero. Ralhrang pawl hin an hrangah hmun him a um nawn lo ti hi thei hai seh, tiah Yuma Fighter Kulami an hotu Yebo Zici in a sim. Hi raldonak cu Yuma Fighter Kulam in an kaihruai ih Naypyidaw Battalion 902, 804, Tayet pengkulh Battalion 1 le Byuha 17 pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. Mukuk doawknak ah ralhrang lam 18 an thi ih pathum an kai. Manli ramṭhen Mukuk peng ah December ni 7 ihsin ni 24 tiang PDF ṭangrual pawl le ralhrang pawl karlak vei 15 an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 18 an thih tlunah minung pathum an kai ngah ih khua pakhat le ralhrang pawl umnak tlangmual pakhat an la ngah bet, tiah NUG in mipi theihternak an nei. Mukuk khuapi ih ralhrang kem pawl cu PDF pawl in an kap rero ih nehnak an hmu rero zo. December ni 25 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawng khalah Mukuk khuapi nitlaknak lam ih um Maimum tlang, nisuahnak lam ih um Masuying phungki tlawng le Awngmi tlawng ih um hmunkhuar ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in short rocket le drone pawl thawn an kap ih zinglam nazi 11 luan tiang doawknak a sosang. Cuvek thotho in December ni 24 zan khalah Awngmi tlawng ih um hmunkhuar ralhrang pawl cu PDF pawl in drone in bomb vei riat an thlak ih Mukuk khuapi nitlaknak lam ih um Pingyaying khun Bulpak tlawng ih um hmunkhuar ralhrang pawl khal drone in bomb an thlak. December ni 7 ihsin ni 24 tiang doawknak pawl ah ralhrang lam ihsin minung 18 an thi ih ralhrang pathum nung in an kaih tlunah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak khua pakhat le tlangmual pakhat khal PDF pawl in an la, tiah PDF palai cun a sim. NUG hnuai ih um PDF pawl cun Mukuk khuapi le Mukuk peng sung ih lut ralhrang pawl cu theitawk suah in an do rero ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam tuk zo, tiah NUG cun an thusuahmi sungah an tarlang. Yi peng ah ralhrang 29 an thi. Hmunram kulh Yi peng sung ih lut hmunram no ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih captain pakhat tel in minung 29 an thi, tiah Mon State Revolution Force, MSRF, ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung December ni 22 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Yi peng saklam Katusik khua le Hnik Kayin khua karlak hmunram nortu ralhrang ralkap 150 rual cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Zanlam nazi 3 le minit 15 tiang doawknak nasa zetin a suak ih ralhrang lam ihsin captain pakhat tel in minung 29 an thih tlunah minung 10 in hriamhma an ngah. PDF ṭangrual lam khalah paralṭha pahnih in ram le miphun hrang an nun an hlan ve, tiah an sim. Hi raldonak cu Mon State Federal Council hnuai ih MSRF paralṭha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si. KIA in vanzam pahnih kapsiat. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ih van ralkap hmunpi cu KIA pawl in mani zingah an kap ih helicopter pakhat le jet fighter pakhat an kapsiat, tiah KIA palai in a sim. Tuihni December ni 25 zingah KIA pawl in Myitkyina khuapi ih van ralkap hmunpi an kap. Operation sungah ralkap commission ih Mi-17 helicopter pakhat le K-8W jet fighter pakhat an kapsiat. Cun December ni 25 zing in Bamaw khuapi lak doawknak khal an thawk sal zo. Bamaw khuapi ahcun nitin doawknak um ringring ko nain tuizing ihsi cun hmun tinah operation pi an thawk. Ralhrang lam khal in nasa tukin vanzam an hmang, tiah KIA palai cun a sim. Bamaw khuapi lak operation cu 2024 December ihsin KIA ṭangrual pawl in an rak thok ih tu ahcun kum khat an rei thlang. Ralhrang 10 an thi. Paku ramṭhen Yitasi peng Sittawng tiva nisuahnak lam ih um mipi pawl vote thlak dingin lo thei lo ih fialtu ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in an va kap ih minung 10 an thi, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Ralhrang pawl in Sittawng tiva nisuahnak lam ih um Suamaci khua, nitlaknak lam ih um Khindanli khua le Dudan khua ti pawl ah vote zung an ret ih kiangkap khuate pawl lo thei loin vote thlak tengteng an fial. Kum 18 kim zo pawl cun vote nan thlak tengteng ding. Vote thlak lotu pawl cu hrilawknak kilhimnak dan hmangin thubuai tuahsak nan si ding ih kan lo kai thluh ding, tiin ralhrang pawl in an hro. Curuangah PDF ṭangrual pawl in December ni 23 zinglam nazi 5 le minit 20 hrawngah khan ralhrang pawl ṭanhmun khuar in vote zung an retnak Suamaci khua le cuih khua kilhimtu Zuatit khua ralhrang camp pawl an kap. A zaten hmun li kan kap. A hleice in Suamaci khua ih um vote zung rori kan bat. Hmun dang pathum cu mal lai lawng kan kap. Nazi 4 sung kan kap aw. Zinglam nazi 5 le minit 20 hrawng ihsin nazi 10 le minit 30 tiang hrawng do awknak a suak. Kahdohnak ah ralhrang lam ihsin minung 10 an thi ih ralhrang ṭhenkhat tlansuak khal an um. Suamaci khua le vote zung pawl khal kan la ngah thei. Do awknak suah lai ah raldo bawmtu ding tampi an thlen vekin vanzam le 120 mm ralthuampi pawl hmangin bom in thlak rero nain thi le hriamtuar um lo tein dung kan sip thei thluh sal. Cun do awknak sung ih hrantang mipi pawl khal hmun himnak ah kan run suak ngah thei, tiah ṭuanvo neitu cun sim. PDF ṭangrual pawl in vote zung an lak ngah ruangah ralhrang pawl cun Yitasi peng Sittawng tiva nisuahnak lam ih um sun Suamaci khua vote zung cu nitlaknak lamah an ṭhawn, tiah PDF hotupa cun a sim. Naypyidaw PDF cun ralhrang hrilawknak cu kan do peh vivo ding ih mipi pawl khal in vote nan thlak lo ding, tiah thu an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.